Shalom ve'erev tov, boker tov, tzohorayim. Ibonchauvin, tuni sei diu hi Parashat Re'eh. Parashat Re'eh a kona hi thil tamtah jildoh thei, tikkun tamtah jildoh thei um intin, hiche ho chu ana sei u hitin. I Parashat Re'eh a kona ijildoh thei diu ho hi, a topic ho hi hin sim tha phot, hin sei phot ing katin. Tikkun lah la, chonsetna jouse semphatna thei, tikkun hoi pen le, tikkun loupi pen le, a main tikkun ipi ham ti toh jil u hitin, chujou tengle, lhagao vahmang, Bnei Menashe te ho jong, ipi ati ahile, North East India, Manipur lang pehpeh a hi iga vaitham u ham, exile iga che thei u ham, ti pa ho. Chukit jongle, personal a, lhagao vahmang ho. Hiche ho jeh a jong hi, ipi ati ahile, kaphah lou louna ding kaphah thei ham, ti chungchang thu ho ana sei u hitin. Aban le i Parashat a hi. Parashat Re'eh, Re'eh anokhi noten lifnekhem hayom bracha uklala. Athucheng kisei dan hi veleu chun, verse khat sunga hi, singular jong aman, plural jong aman. Amasapen a Re'eh chu ven tina ahi a. Tichu singular a asei. Anokhi, Hashem, Anokhi chu, noten lifnekhem, noten lifnekhem, keima na Pakai uvin, namasang uva kapeh e, tichu. Lifnekhem chu plural hikit ta chu. Aban le hayom. Hayom thucheng toh, lifnekhem toh, Re'eh thucheng a konin sei leu hen. Gaon Mivilna in asei intin, i Parashat a kipatna hi Re'eh thucheng hi singular a kipan, ipi jeh a singular a kipan a, aban thucheng thum jou a chu plural a kipan pai ham ati chu. Ipi kiseina ham ti ahile, yeshnam kulam mitlabshim kach, kulam miva'alim ken, kulam ochlim et ha'ochel haze, kulam osim iru'a berama kazot, ti chu. Mi jousen, hiti chun abol e. Ama pate ho mi jousen gari thah thah anei. Mi jousen, khatuna abol teng le hitia abol chu la. Mi jousen hitia chu chonchan abol chu la. Mi jousen hitia hi sam atan chu la. Mi jousen hitia kivon chu la. Ti pa kiseina ahi chu, lifnekhem ti pa chu. Ahivanga lifnekhem masanga chu ipi ti, ipi kisei o, Re'eh, ven, ti chu, singular. Mi jouse chon chon a nachon ding hilou. Mi jouse bol bol nabol ding hilou. Ven, mi jousen, achate, birthday amanpi chu la. Nang naman ngailou ahi ahile manda tang. Birthday naman sanga chu, siyum masekhet ham, Torah jil nikho ham khat a naman thei chu. Min aman man man a birthday party a, candle amut lih man man a, nang jong naga mut lih ding ti neilou pi chu. Halakha nang mei ihu a mut lih ding pa phal lou pi chu. Kulam berama kazot. Mi jousen khatuna hitia bol. Ipi ham, Torah in asei chu. Torah pone eleinu. Re'eh. Re'eh thucheng a pat a chu Torah in eihil u. Al tilmad mikulam. Mi jouse bol bol chu en jong bol teitei ding tina hi, tina umlou chu. Ipi ham nang nabol ding chu. אתה צריך לעשות את מה שכתוב בשולחן ערוך, ולא את מה שכולם עושים. Nang ipi ham nabol ding chu. Mi jouse chon chon a nachon ding hilou. Min e aneh le nang naneh ding ti neilou chu. Nang ipi ham nabol ding chu, Shulchan Aruch dungjuia nahung pen lona, Juda a nahung pen ahitah le, Halakha inei u chu la, Shulchan Aruch inei u chu la, Torah inei u chu la. Torah dungjui chun che tang. Halakha a ipi kisun am. Mipa chun hitia chu bol ahile, Halakha a kiphal hinam. Ti ven lang, Halakha dungjuiyin chen, atin ahi chu. Re'eh, singular. Nangma nakivet ding. Nangma lhagao ding nakivet ding. Lifnekhem, plural pa chu, mi jouse, nakim navel a, mi jouse chonchan a nachon ding hilou. למרות מסביבך יש רבים. Lifnekhem ati pa chu, mi tamtah aumin, chondan tamtah aumin. Hinla, שמתנהגים בצורה מסוימת, iti ti chun chondan jat jat nei nave ta hijongle Re'eh. אתה היחיד. התבונן לא להיות חלק מהעדר. Hiche avahmang ho chondan, amapa kivon dan, amapa hairstyle dan, amapa kisem dan, amapa in khatuna abol dan, loupi tah khatuna abol dan, amapan car thah kichoh dan. Chu dungjuia chu chon ding hilou. Nang, na lhagao dinga Shulchan Aruch dungjuia nachon ding. Chukit jongle, Hayom thucheng a pat na jildoh thei. Hayom thucheng chun ipi eihil nom u ham? Tuni nikho hi abol nikho ahi ti chu. Tuni nikho a, ati chu, Tehillim bung 95, chang 7 na chu, Hayom haze ani noten lifneichem bracha uklala. Tuni nikho hin keima in bracha toh sapsetna kapeuve. Hayom tikaymu et hamitzvot. Tuni nikho in mitzvah chu bulhit in. Ve'al tamtinu lepam acheret. Nikho danga dingin khet hih in ti chu. Tuni abol thei dinga na um le bol in. Tuni hinna nanei a, kenga nadin thei a, nakhut achat thei a, namit a thil namu thei a, nakam a thu nasei thei a, nabil a najah thei ahile bol in. Tuni nikhon bol in. Jinga dingin khet hih in. Ki-ol bol nante ti hih in, ati chu. Lekhabu Hasidim kiti, Sefer HaHasidim kiti lekhabu a chu, ipi asei em? Nikho hi kum khat sunga nikho ijat um am tile, 365 um ahi a. Hiche toh chun tekahpi dinga chu mihem in jong itahsa uva gidim, thajung ti ding ham, ipi ti ding ham. יש לכל אדם 365 גידים. Hitabang chu mihem in jong tibah 365 inei tabang chu tibah hilou, tijung, ajung ho, organs ho, ipi ipi ho. Hiche ho inei tabang chu uva chu, בשמים ישנם 365 מלאכים הממונים כל יום אותו היום. Nisim nisih a hi ni 365 aum banga, vana jong khu nisih le avekol ding vantil um chet ahi ti chu nisih ahi. Tuni vekol vantil chu jing le hiche vantil chun avet talou ding. Jinga vantil chun, jinga vepa chun, jing kit le khun avet talou ding. Vantil chom hiti ta. Nisih le vantil chom kiti hi kilheh jing jeng ahi ti chu. Chijeh a chu tuni nikho a mitzvah bol ding pa nabol thei lou a, nabol talou ahile na miss hita chu. Tikkun nabol thei talou. Aleditna ding um talou. Naledit thei talou ding. כל יום כשלעצמו יש לו את המלאך שלו. Nisih in, nikho jouse hin, ama vantil anei chet chet ahi ti chu. זוהי אבדה שאין לה תמורה. Tuni nikho a, nabol thei nikho a, nadam kilkel, nabol thei mama ding hi. Ahivanga, na yetzer hara jeh ham, nathaset jeh ham a, nabol talou ahile, aleditna ding aum tapoi, ti chu. Chijeh a chu, tun ve leu hen, tikkun lah lah, tikkun loupi pen ipi ham? Hiche ichonsetna ho. Mihem kihin tin, mihem koimacha chonsetna neilou umlou. Chijeh a chu, chonset hi ibol khah tah ahile, bol got lou teitei dingin ibol khah tah ahile, tikkun bol ding. Tikkun ibol lou ahile, mekatreg inei diu, mekatreg inei uva ahile, ilhunna diu dol lhun theilou diu, olam haba ilhun theilou diu ahi chu. Chijeh a Masechet Brachot, Gemara Masechet Brachot, Lamed He, 35, page number 2 na a chu. עמוד ב', אמר רבי חנינא בר פפא, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה כאילו גוזל להקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. Koi tabang thil neh ding, don ding a bracha seilou a neh a don a chu Pathen nei le gou le Am Israel jouse nei le gou gupa tabang ahi, ati chu. Gucha kihi chu. Bracha seilou a thil neh, thil don, tui don a chu. Chijeh a chu, מה העיקר להתמקד בו. Ale hiche lai leiset a ipi ham ka focus pen ding chu? Ipi ham kati kon pen ding le, ipi bol ding mong mong a kahung ham, ti chu hin tin leiset a hi. Pathen natohna a dinga apoimo pen le aloupi pen, leiset a ihung nau le, leiset a ihung lonau, ihung pen lonau, Pathen suminthang ding, Pathen min seiphong le ding, Pathen min thengtho tah a seidoh ding le phongjal dinga hung peng ihiuvin tin. Chuchu a heikari hi chu. A important pen, athupi pen. Rabbi Yaakov Abuhatzeira in alekhabu, Ginzi Hamelech kiti lekhabu a chu, chukit jongle Arizal in jong asei. Rabbi Chaim Vital in a Rav pa Arizal mina asei. עיקר השגות אדם אל הקדושה ועיקר תלוי בו. Leiset a thengthona le Pathen natohna kina dinga apoimo pen le aloupi pen chu ipi ham? Thengthona dinga aloupi pen chu pasalte in Brit HaKodesh akiventup ding. Ban le Avodat Heikari, Pathen natohna dinga aloupi pen chu, tua isei bang uva Rabbi Yaakov Abuhatzeira in Birkat Nehenim ahi ti chu. Ineh ding kon, idon ding kona bracha seipa hi leiset chunga dinga aloupi pen ahitai ti chu. Kona sei o, Rabbi Yaakov Abuhatzeira, Rabbi Chaim Vital, Arizal in. Ban le, Gemara Masechet Berachot a isei u. Bracha seilou a neh chu gucha ahi ti chu. Gucha chu Ten Commandment a kiphal lou ahi chu. Gucha phal lou itiu. עיקר התיקון הוא ברכת נהנים itiu. אם מזלזלים מאוד מאוד מסוכן ati chu. Hiche bracha ineh ding kon, idon ding kona bracha hi igel khoh lou a, ingai khoh lou a, ithupi sah lou a ahile, aden a danger ahi ti chu. Chukit jongle bracha levatala, bracha seilouna ding dinmun a nasei. Pathen min patpoh lou, phahpoh louna ding mun a naphahpoh. Bracha levatala. Itobang tile bracha kasei thei ham, itobang tile kasei thei lou ham ti jong hi, hajil a jil ngai in tin. Bracha levatala a boldoh louna ding ahi. Tosfot Daf Zayin na a chu Nedarim a. Bracha seilou, neh ding kon, don ding kon a bracha seilou kiti hin, ilhagao ichan gei a asuhboi, ilhagao ichan gei a asuhset thei ham. Asuhset ahi ti chu. Ashla HaKadosh in, לפני מזכירים שם המלכות יעצור בפחד. Mi khat in bracha asei ding kon teng le, Baruch atah ati ding, atah bana chu ipi isei diu ham? Atah bana chu ipi kisei diu o? Hashem min isei diu ahi chu. Van le lei lengpa, leiset hin sempa, ima jouse hin control pa, leng jouse lengpa min iphahpoh diu hita chu, Baruch atah bana chu. Chijeh a chu Ashla HaKadosh in Baruch atah nati teng le atah jou khun chomkhat kingan lang kigel in ti chu. Kigel in lang koi min ham tua naphahpoh ding hi atah bana chu. Hashem min naphahpoh ding ahitah jeh a chu nagel ding ichan gei a loupi ham. Amapa hi van jouse chunga dinga leng, leiset chung jouse, van le lei jouse hin sem, ima jouse hin control pa, ima jouse hin sempa ahi ti chu nagel ding, chuteng le amin chu naphahpoh pan ding. Koi min naphahpoh ding ham ti gel ditdet lou a bracha nasei a ahile, a punishment asang asang, ahui a ahuise ahi ti chu. Chujeh hi. Chijeh a chu, hiche laitah a chu, leiset a nahung pen lona, Pathen min phahpoh ding, Pathen min thengtho tah a phahpoh dinga hung peng nahi a nangin, koi min naphahpoh ding ham ti gel sese lou a, bracha Baruch atah tia namoh sei jing a ahile, Pathen min chu mezalzel nabol tina ahi chu. Imacha lou a nakoi tina tobang tah chu. Bracha pa chu, Pathen min pa chu. Tua chu Pathen min phahpoh ding chu, Nahung pen lona ahitah jeh a chu, loupi tah a nasei ngai chu. Loupi tah a nasei ding, hiche laitah chu, זה העיקר הקדושה של אדם. Hiche laitah chun thengthouna chungnung nanpeh ding ahi chu. ברוך אתה nati ding ban le, koiham namin phah poh ding pa hi, ti nakigel ding. Chujou teng hoitah a nagel jou na nasei ahile, thengthouna chungnung a nathengthou ahitah chu, nalhagao pa chu. עיקר עבודת השם ועיקר קדושה זה הזכרת שמו. HaShlah HaKadosh in. עיקר עבודת השם, Pathen natohna dinga, aloupi pen le, abulpi pen, ban le, thengthouna dinga le, chungnungna dinga chu ipi ham, aloupi pen le, athupi pen chu, הזכרת שמו. Pathen min naphah poh ding. Naphah pohna ding dol a chu, lunggil a nagel a, hoitah a nagel masatna, amin naphah poh ahile, napen lona pa chu, nabulhit tin ahi chu. Aban kit le, Bet Yosef in, Abudraham mina asei intin, להדיח פיו לפני שם השם. Bracha isei masang teng le hin ikam khu thengset ding. Ikam khu thengset ding, פה יהיה נקי בשביל להזכיר את שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. Pathen min phah poh masanga hi ikam khu thengset ding. Ikam sunga imacha mong mong umlou ding. Chujou teng le chun, bracha sei ding. Nakam sunga thil nen tahtah, sajan, sikhar, khaini, ajat jat namum. Hiche puma chu bracha nasei ahile, opposite hi chu. Thengthou malala, buhna sangpen. Avodah zarah tabang hi kit ta chu. Nang le nang nakivahchoi. Nangin natahsan angaichat pa, nane ngaichat pa. Hiche pa nalunggel ngaichat pa joh chu, naloupi sah joh tin ahi chu nakam sunga um chu. Chujeh a chu, Pathen chu naloupi sah joh a, Pathen aloupi joi. Keima ngaichat, keima addict pa hi imacha ahipoi tia nagel thei ahile, nakam nakhu theng ding. Chuteng le bracha nasei ding. Hamagid Hakadosh Mislotsov iti pau. Ama koma hi mi khat mun gamla tah a cheng khat hi hung intin, bracha kibuhsah dinga. Ama hi tusit jouse atu, buina tincheng atu. Chujeh a hi Rabbi pa koma hi phatthei kibuhsah dinga hung. Ale hung lhun ahile, mi dim jing, line kigol, tor kigol chu. Anga ta chu, pungkal 2 lang anga. Lamsao tah a jot hi a, mun gamla tah a pat ahung lhun a jong, sot tahpi anga kit, pungkal 2, pungkal 3 lang anga kit. Nahchang sala ama phat ahung lhin a, agalut na ahile, Rabbi pa koma asei a buina ho jouse asei le, Rabbi pan ipi abol am? Magid Hakadosh Mislotsov iti pau chun. Ipi abol am ti ahile, tui, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam shehakol neh bidvaro, bracha hi aseipeh in, anung sol e ti chu. Khatpa lunghang mama jing. Mun hichen gam gei, hichen gei a, hichen gam a, kahung kalson a, pungkal 2, pungkal 3 lang kanga kit, shehakol bracha ja ding meimei a kahung ham, ati lunghang e chu, alunggel a chu. Ahivanga chu, in agalhun a pat a chu, abuina jouse chu mang jing e ti chu. Buina aneina jouse fel lha jing e chu. Hijeh a chu i Rav teuvin, i Rabbi teuvin asei bang uva chu, shehakol bracha hi yeshuot, kol hanisim, miracle jouse, phattheibohna jouse, miracle jouse, thil kidang jouse, yeshuot, huhdohna jouse hi hoiya um am itile, shehakol bracha a hi um ahi ti chu. Chijeh a chu in jong isei bang uva, kamkhu thengset ding. Ashlah HaKadosh in asei banga chu, Baruch atah, abana chu koi min naphah poh ding ham ti nakigel ding chou tengle, odam hiuva, lunggil tah a, Hashem min naphah poh ding chou tengle, shehakol neh bidvaro, hiche bracha chu nasei ahile, huhdohna jouse, ima jouse ahi ti chu Shehakol Bracha ahi. Hiche kahin sei chu ipi ham tile, tikkun jouse, Avodat Hashem, Pathen natohna dinga athupi pen le, abulpi pen le, ajung thupi pen, ajungpi pen chu ipi ham? Pathen min phahpoh ding hi ahi intin. Pathen min phahpoh ding kon tin le kasei banga chu, kavana hoitah a pe ding, koi ham naphahpoh ding pa hi, ichan geiya bol thei ham, ti hi nagel ding. Chuti le chun naphahpoh ding. Achuti ahile, meikar nahung penlona, Pathen min phongjal dinga hung penlona pau chu, ahiding dol tah a iboldoh u tin hita chu. Aban le, mihem hi idammo teng leu, mi adammo khat chu ipi ati ahile, anu mina bou kitaopi ham? Ipi jeh a apa mina kitaopi lou ham? Ti chu veleu hen. Ipi jeh ham, ipi jeh a pasal pa mina kitaopi lou ham, apa mina kitaopi lou ham tile, pasal kiti hin, ta'ava ni hi, ahinkho lhung keiya anei ahi ti chu. Ta'ava ti chu nopsahna, ngaichatna kiti hi, ahinkho lhung keiya apuhpi, akipuhpi, apuh. Ti chu ipi ham tile, Bitul Torah. Torah sim ding phat anei a sim lou. Khatna. Anina a, Zera Levatala. Achi mohseh a chelhah. Hiche hi pasal jouse chunga um ahi ti chu. Chijeh a chu, mihem ahung dam, mi ahung dammo teng le, apa mina kitaopi thei lou. Ipi jeh a, pasal in hiche chonsetna teni hi anei ahi jeh a chu, chonsetna neite mina, mi nataopi le dammo cheh ding ahi chu. Mekatreg, chunglama khu Satan pan kit a pang kit ding ahi chu. Amapa mina, pasal pa mina nataopi ahile. Kol yom, kol hachaim. Pasal in nisim nisih le ahinkho lhung keiya abol khah lou umlou. Nisim nisih a abol jing jeng ipi ham? Bitul Torah. Nisih a Torah sim phat anei chu. Ahivanga Torah sim phat dinga chu nasim lou. Torah nasim tah chu tua hi. Torah nasim a nachil. Nachil hi navalsot meimei ahi jongle, Bitul Torah hikit nalai ahi ti chu. Hichen geiya chu hah ahi jeh a chu, hichen gei chu koima jousen ajo lou ahi jeh a chu. Hinge, napa chu Rabbi lah lah a nakhang a dinga, Rabbi thupi pen hitah ta. Hita jing jongle, hiche Bitul Torah pa chu neocha cha ho chu anei thotho nalai e ti nei chu. Chijeh a chu, pasal mina hi kitaopi ngailou. Chuti ahile, Bitul Torah toh Zera Levatala, chi mohseh a chelhah pa, hiche ho hi pasal jousen inei tau. Atikkun ding ipi ham? Ipi ti semphat ding ham? Ben Ish Chai lekhabu, Parashat Pekudei a chu, first years. Alekha khu first year, second year tia kilheh khen intin, first year pa a, Parashat Pekudei a chu. Ot Yud Gimel na a, a 13 na a chu. Chukit jongle Sha'ar HaKavanot, Sha'ar Nun Vav na a jong kisei. Kiryat Shema Al Hamita, imut ding kon Kiryat Shema sei tengle. Kavana napeh ding ahi ti chu. Hichea na Zera Levatala nabol khah ho jouse chu Kiryat Shema nasei petna khu. Mihem in Zera Levatala achi mohseh a chelhah tengle khun lhagao benga patna ho akaidoh intin leiset a ahin kailhah, tahsa neilou lhagao asemdoh ta chu. Tahsa neilou lhagao pa chu tahsa anei talou jeh a chu Sitra Achra ho, evil power ho hin abom u, atum u. Hiche ho loi in atum tah jeh uva chu lhagao benga kinungle thei talou. Mihem a jong peng theilou u, lhagao umna muna jong leche thei talou. Evil power hon atumsa tah val jeh a chu. Chijeh a chu imut ding kon Kiryat Shema khu in sei teng le khun, hiche jouse chu kavana in pe ahile, atum ho jouse hi akho lha ahi, akho theng ahi ti chu. Akho theng in tin, lhagao pa chu akinungle na ding dol a kinungle ahitai ti chu. Ti chu hoiya kijih ham, Ben Ish Chai lekhabu, Parashat Pekudei, first years, Yud Gimel na chu. Aban kit le Zohar lekhabu, Parashat Balak, Daf Resh Aleph na chu. Hiche pen a hi atumsa lhagao ho chu, evil power ho chu, 125,000 ahiuve ti chu. Hiche sese hi athagam ahi ti chu. Chukit jongle, abana in seibe diu. Tehillim, Psalm kiti hi ichan geiya loupi ham? Psalm nasim a hile ipi tabang thil nabol thei ham, ti pa hung sei u hitin na. Gemara Masechet Sanhedrin Zayin na a chu, Leiset hi akisem dan hi vet na hile, war law kiti, ti taute. Na natoh le aga naneh di. Natoh lou le naneh di umlou di. Tuni tabang hi ahi chu. Hard work ti taute. Hard work namu le get fruit. Alo aga namu di. Chijeh a chu gentheina, hahsatna, boina itu lou ahile, nopsahna kimu lou ahi chu. Egypt gam a chu hahsat genthei ithu u, suh ichan u, nomlou hel ahi chu. Ahivanga ihung potdoh uva ipi imu uvam? Leiset chunga dinga loupi pen Torah. Baal Shem Tov in, אי אפשר לקבל מתוך בלי עבודה קשה. Leiset a hi hahsatna, gimgentheina, ahahsa aumlou ahile, abai kimu theilou ahi ti chu. Chijeh a chu Torah sim jong hahsa ahi chu. Avodat Hashem, Pathen natoh jong hi hahsa ahi chu, kihambol ngai ahi chu. Hiche ahahsa pa chu aum dimong hintin, natu ngai ahi chu, nakidintepi ngai ahi chu. Chujou tengle chun anom pa namu pan ding ahi chu. Chujou tengle chun nasim ahile, Torah jong najil ahile, hung nom tave ta. Chuche masanga chu abul kipatna ding pa hi ahah ahi chu. Egypt gam a jong suh ichan u, hahsatna, gimgentheina ithu u chu. Ahivanga ihung potdoh uva ipi imu u? Leiset chunga dinga aloupi pen Torah in mu tau chu. Mihem kiti hi Olam Katan, Adam hu Olam Katan. Avot de Rabbi Natan, Perek Lamed Aleph na chu ipi asei em? Adam hu Olam Katan. Mihem hi leiset, mini neo, mini leiset ahi ti chu. Leiset neo. Veleu chun, itahsa uva ima jouse um ahi chu, gammang, isam lah gammang ti taute. Tui iti le um, mulvom iti le um, imacha kelouna mun jong um kit, mul kena tahtah jong um kit. Chijeh a hi Olam Katan hi, mihem pa hi leiset neo ahi ti chu. Huti ahile, Rabbi Chaim Vital in, Pathen in leiset ahin sem a, Adam Harishon toh Chava koma hiche theiga naneh lou diu, thildang jouse naneh thei diu hinla, hiche theiga vang naneh thei lou diu ati pa chu, aneh hon ni ahi. Pathen in leiset jong agaosap, gul jong agaosap, mihem nu jong agaosap. Gul in, Rabbi Chaim Vital in, gul in numeinu chunga hin ajuham a, mihem pa chunga hin ajuham a, aleh khum e ti chu. Athe khum e ti chu. Achi. Achi athe, achi athe khum. Hiche achi pa chu ipi ham, Rabbi Chaim Vital in. Ahoi a ipi chu eithe khum ham? Itile, mihem kisem dan ve phot ute ti chu. Mihem hi four element, element li a kona kisem hi. Mei, element li ho chu mei, hui, tui, leiset. Hiche ho bei a hi mihem jong kihi thei lou ma hi chu. Mei umlou le kihi thei lou, hui umlou le kihi thei lou, tui umlou le kihi thei lou, leiset umlou a jong kihi thei dih lou ahi chu. Chujeh a chu mei chu ipi toh tekah ham? Pathen in eisem nau mei pa chu ipi toh tekah ham tile, kiletsahna, kichapousahna, lunghanna, ki-isahna, ti ho hi mei toh tekah ahi chu. A mei pa chu. Pathen in mei a eisemna pau chu, hiche pa chu hi chu. Hui la. Hui chu ipi chu ham hui chu? Hui pa chu hui a eisemna pau chu, aphalam a iman a hile, dibur, ipaona ho, ithusei ho, i-o ho hi, hui pa hi chu. Hiche pa chu nangin lashon hara seina, thuphalou seina, bitul Torah bolna a naman a hile chun, nasuhset tina ahi a. Chukit jongle, water, tui pa chu leiset a hi itahsa uva, ihinkho uva. Pathen in tui a eisemna pau chu, ihinkho uva hi, ahoiche chu ham, iti ahile, ta'anug, nopsahna, zalenna, nopsahna, hiche pa hi ta'anug ahi chu. Hiche pa chu tui toh tekah ahi chu. Ale leiset chu la. Leiset mangcha a eisem lona pau chu, hoiche hi ham? Pathen in Adam asapset, lei jong asapset, gul jong asapset. Leiset a eikisem lonau, a leiset chu, tu khanga hi, tulai khanga mihem pa hinkho man sunga hi, ipi chun leiset hina pa vetsah ham? Leiset chu ipi vala sapset chang chu la. Chuchu ipi ham tile, dikaon. Lungkhamna, lungjenna, kineplelna, kivatvat jing, avatvat jing, vatvat jing, avat ngen, avat ngen, avat ngen. Lunglhaina mong mong um theilou. Hiche pa chu leiset a nakisem lona, leiset sapset changa nakisem lona pa chu, chuchun apuhdoh ahi ti chu. Hitia nahung um tengle chun. Tua isei u, abul lama isei u. Rabbi Chaim Vital in asei banga chu. Gul zuhama chu ipi chu ham, gul zuhama chu? Gul chi, gul in achi eithekhum pau chu. Ihinkho man sung uva hi hoiche chu ham? Ihinkho man nauva. Lungkhamna, lungjenna, akivat, kivat, kivat, kivat jing pa chu gul chi ahi chu. Adam in cha ni anei. Cain toh Abel. Abel anei. Khat chu gul cha ahi ti loi um. Gemara Masechet Yevamot in. Gul cha ahin khat chu Adam cha ahi ti. Ale, akoi joh chu nahi nom ham? Hinge, leiset mangcha Pathen in nasem hina chu. Chuchu nangin nakidintepi. Nakiface pi ngai ahi chu. Leiset a hi emunah in nei ahile. Tahsanna. Habakuk bung 2 chang 4na a chu ipi asei ham? Tzadik be'emunato yichye. Mi tzadik Pathen tahsan kiti chun, atahsanna a ahin, atahsanna chu ahinpi ding ahi ti chu. Mihem in Pathen itahsan lou tengle, lungkhamna, lungjenna kinei. Lungjenna nei, lungkhamna nei, jinga ipi kati ding hitam o. Hopeless kahi, kinepna kanei poi. Tia lunggel anei tengle, a Pathen tahsanna pa chu aumpoi ti nei chu. Kivat, kivat jing. Akivat ngen, akivat ngen hi jing, ahinkho chu. Hitabang chu Pathen tahsan lelna ahi chu. Veleu chun. Pathen in gulpa asapsetna chu ipi ti asapset nam? Bereshit bung 3 chang 17na a chu. Mihem nung, mi nung asapset, mipa asapset, gul chu ipi ti asapset nam iti ahile, afar tuchal kol yemei chayecha, be'ichavon tochlena. Lungkham lungjin puma naneh ding ahi ti chu, ipi ham aneh ding chu, afar tuchal ti chu. Leiset hi na damsunga na neh ding ahi ti chu. Damsunga neh ding kapeh ding. Hiche chu ipi ham? Leiset. Kol yemei chayecha. Na damsung sese a neh ding kivat lou a kapeh ding nahi. Afar tuchal ti chu. Ti chu, neh ding kivat lou a, damsung sese a, lei a neh ding ahile, sapsetna hi na o. Neh ding kivat lou hile, i damsung sese a. Sapsetna hi ma chu la. Leiset chun ipi ati ka o, dikaon, Pathen tahsan lelna, pa vetsah hi chu. Chuti ahile mihem chu, i hung kipa lou tenga, i hung kipa thei lou a, lungkhamna ngen, lungjinna ngen, kinep lelna ngen ngen a hinkho in man teng le, Pathen Shekinah nung eidalhah ji ahi ti chu. David lengpa jong chun ipi asei o, leiset a hi ipi dou dinga hung ihiu vam, itile, kipah dinga hung ihiuve ti chu. Leiset a hung pen lona meimei jeh uva hung kipah dinga hung ihiuve ti chu. Leiset a hi ipi jeh a hung hi o. Mifal a khu factory a na nagatoh chu pungkal 8, pungkal 10, pungkal 12 khu ipi jeh a factory a na um ham. Lha hung lhun teng le lom muna dinga. Hitobang chun a chu hiche lai leiset a hi ipi jeh a na hung ham. Olam haba a neh ding kikhol a. David lengpa in asei banga chu. Hiche lai leiset a hi ipi bol dinga hung peng ihiu vam tile, yetzer hara u kidoupi dinga hung ihiuve ti chu. Yetzer hara u hi niseh le lungkhamna, lungjinna a eikoi got u chu. Hiche pa chu kidou, kijosah lou ding. Kipana joh a hi hinkho man ding ahi ti chu. Ale, atzvut, atzvut iti ahile, lungkhamna, lungjinna iti ding ahile, David lengpa tobang hinkho mang koima umlou chu. David lengpa hi apa nasan, apenna apa nasan in jong mamzer a akoi. Achalou a akoi a, athetbol suh banga anei, suh banga aman. Asopite ho jouse jong, akhu aveng, a insah, a inlhang ho jouse in jong, David lengpa hi imacha amu lou chu. Ahinkho lhung keiya, apena kipatna David lengpa. Ahivanga lungkham lungjin tah a hinkho aman kha lou. Kipah tah a hinkho aman. Pathen in aumpi thei a, Ruach HaKodesh. Ruach HaKodesh, mihem in Ruach HaKodesh amu thei e ati ahile, amapa chu akipah jing jenge ti nei chu. Alungkham khapoi ti nei chu. Mi lungkham jing thei ho. Mi lungjing thei jing ho chu, Pathen Shekinah in aumpi ngai mong mong lou chu. David lengpa in Shekinah, Pathen Shekinah adon thei ta a, Ruach HaKodesh amu thei ta ahile, ada khapon, alungkham khapoi. Ahinkho hi chen geiya ahot ngen ngen, amel nga ngen ngen, ahivanga. Chijeh a chu, mihem in leiset chunga akivat ngen, akivat ngen, akivat ngen a ikoi thil ikoi teng le, tichun ipi aprove ham? Tichun ipi aphotchet ham? Koi nahi aphotchet ham? Golpa cha nahi aphotchet ahi chu. Kipana jinga hinkho naman teng le, athengtho langa na lhagao pa chu kikoi jiji a, Adam cha nahi. Nahung kipa lou a, avat ngen ngen, avat ngen ngen, lungkhamna ngen, lungjinna ngen, jinga ding lungkham kham jing, kum kit a ding lungkham kham jing ngen. Hiche ho tobang hinkho naman teng le chun, Zuhama, Nachash in, gol in a Zuhama achi enthe khum pau chu, hiche pa chu hung ki release kit ji, hung pohjal kit ji ahi chu. Hiche pa chun, nan photchet, gol cha nahi, tia photchet ahi chu. Ipi jeh o, gol chu Pathen in, Adam lhung keiya, Adam sung sese a, neh ding kivat lou a, lei apeh chu. Lei hi na an ahi, na main dish hi ding ahi, ati chu. Ahivanga aman, hiche chu lunglhai lou a, kivat asah, atam kivat asah. Kivat asah jeh a chu hunga mi a cha hung gu, mi a tui hung gu. Ima jouse neh lou te anei lou, bong jong aneh. Atit lou lou neh chu. Aneh jouse khu hinge. Lei kaneh, kaneh jong kachim tai atia, thil dang hung tep inge ti, atuina um chu um ding ham ti ahung neh ahile, athil neh jouse khu lei nam ahi ti chu. Lei tahtah ne dinga apeh hi dihlou, ti nei chu. Athil neh jouse khu lei taste hi soh kei ding ama kama. A taste umlou, lei tobang chet hi thotho ding. Ahcha hung ne jongle lei hi ding. Ama dinga lei taste tobang bang thotho. Chijeh a chu lei taste hi thotho, ipi ne jongle chun lei taste hi thotho chu lungkham lou a na kitholna, na dinna, lei chu na kineh thim beh le kichai chu la. Hahsa tah a gimgim a, ahcha na hung del a, ahcha na hung guh a, bong na hung del a, bong na hung guh sang chun, nomtah in lai chun kijam in lang, na kijamna mun chu nen lang, imu in lang, ne in lang, imu in lang, ne tang o. Ama dinga kivat, kivat, kivat jing ahi ji. Hiche chu mihem ten jong ihinkho uva, inei kham a ikipa lou a, ihinkho man, Pathen in mit eipeh, kam eipeh, lam jot theina keng eipeh a, ikipa lou a, hiche nasan a ikipa lou a ahile, akivat vat jing a thil igel a ahile, gol hina pa chu in photchet jiu, golcha ihina pau iphotchet jiu, ti nei chu. Pele Yoetz lekhabu in, buhna jouse hi Egypt gam a chu um ahi ti chu. Leiset chunga lhagao thu a dinga abuh penpen chu Egypt hi ahi chu. Hiche Egypt hina pa chu tua jong ve leu chun, i mitzvah bolna jouse uva hi, Sheva Brachot hen lang, Kiddush hen lang, Tzitzit hen lang, Tefillin hen lang, Sukkah sahna hen lang, ipi jongle, Zecher Leyetziat Mitzrayim, Egypt gam a pat a potdoh geldohna ding hi jing ahi chu. Ipi jeh a chu hi akhang akhang a dinga geldoh dinga kisei sei jing a, kigeldoh doh jing, niseh a kigeldoh doh jing. Ipi jeh ham, niseh a Egypt gam a um nalai nahi ti nei chu. Hiche Egypt gam a pat a chu niseh a hi na potdoh doh jing thei chu. Hiche leiset buhna Yetzer Hara sunga pat a chu golpa chi hina a kona hi kipotdoh, potdoh doh jing ngai chu. Hiche chu na potdoh theina dinga Pele Yoetz lekhabu in eihil u. Ipi manchah, i manchah uva ahile kipotdoh thei ding ham tile, Sam ahi ti chu. Tehillim. Tehillim sim gunchu ding, niseh a Tehillim sim gunchu ding. Rabbi Elimelech in Sha'ar Tehillah, vana hi gate ajat jat um hintin, a gate ho chu amin jat jat um kit intin, chule a chu Sha'ar Tehillah kiti. Taona gate ahi. Taona gate kiti ahin, kit ruk aum poi ti chu. Satan te ho loi alut thei pouve ti chu. Hiche Sha'ar Tehillah chu ipi toh tekah ham, ipi chu Sha'ar Tehillah kiti ham? Tehillim. Tehillim simna a kot pa chu, Tehillim isim tengle kot ihon pau khu, van kot ihon pau khu. Hiche kot a khun, Satan te ho, evil ho hi ading ngam pouve ti, ading thei pouve ti chu. Ipi jeh ham tile David lengpa in ahinkho lhungkei a apina pat a, a insa invel, a insa inlhang, asopi, a unau, apa, hiti ho jouse amelma a apang u chu. Ahivanga ama in lungkhamna neilou a Pathen a bou kingam a, nikhat jing jong lungjing khalou, lungkham khalou. Hichen geiya chu Pathen akipasah ahi jeh a chu Pathen koma athi masanga hi Pele Yoetz in, Pathen, Juda te in ka lekha jihsa Tehillim a hi ahung kisah bui uva ahin sim tengleu, כאילו עוסק בתורה והכי קשה. Torah lah a dinga ahahsa pen le agil pen le athengtho pen sim banga nasanpeh ding ahi, tia hi ana thum ahi chu David lengpan. Chujeh a chu Pathen in asanpeh intin, Sha'ar Tehillah kiti, Rabbi Elimelech in. Tehillim isim tengleu, van kot pa, gate a chun, Satan te aum pouve. Chujeh a chu Psalm sim kiti hin, hiche ibuhnau, Egypt gam a pat a, Egypt gam buhna jouse a pat a eikaidoh thei ahi ti chu. Gol hina, gol chi hina, gol in achi eithekhum u chu. Hiche a kona kikangse a, kitholdoh theina dinga, a chu ipi ngai ham, Tehillim bou hithei ahi ti chu. Harav Mikotz iti pauvin, Tehillim hi A seder dungjuia um ahipoi ti chu. Akigoltoh dan khu. Chapter 1, chapter 2, chapter 3 tia hung kigoltoh ahi chu na. Hiche akigoltoh khu David lengpa hinkho dungjuia kigoltoh ahipoi ti chu. Ahinkho che dan dungjuia kigoltoh hilou intin, ipi jeh ham, iti ahile. Ajeh chu, Tehillim khu David lengpa hinkho man dan dungjuiyin, Perek 1 chu aneo lai ahung pen til, chapter 2 chu ahung gollhang til, chapter 3 chu ahung hat til ti ho vel. Hiche dungjuia kigol hihen lang, hiche dungjuia chu isim u hi ngeingei le, Techiyat Hametim. Thokitna mihem athisa jong itho thei diu ahi ti chu. Hichen geiya chu loupi ahi ti Tehillim. Hiche chu aumlouna dinga, mi athisa jong mo tho tho kit louna dinga chu, Tehillim khu tia hi kichop lou ahi ti chu, kimix ahitai ti chu. אפשר לעשות הכל, חוץ מתחיית המתים, על ידי תהילים. Thil jouse bol thei. Personal boina, gentheina, hahsatna, boina, ajat jat ho ima jouse, dammona, hospital a umlouna, operation na, ajat jat leiset chunga boina jouse taute. Techiyat Hametim tailou. Thokitna, mithi thokitna tailou. Jouse hi Tehillim simhat jal a bol thei soh kei ti chu. Lunggil tah a isim uva ahile, mo sim sim ding hilou. Ban le Emek Hamelech kiti lekhabu, lekhabu loupi tah khat hintin. Hichea chu kijih. Mi simple tah khat hi. Nikhat hi khosung uva hi Brit Mila um. Akhosung uva hiche khosung khat a hi mi simple tah, bol ding dang neilou, bol dang neilou, Tehillim vang chu gunchu tah a sim. Asun, ajan, sun nilhum jan khovah a Tehillim sim mi, Psalm sim mi. Akhosung uva hi Brit Mila um ei chu. Mi hausa tah khat hin achapa Brit Mila abol. Hiche a Brit Mila na dinga hi, achapa Brit Mila a hi, Rabbi thupi jouse, Chief Rabbi ho nasan hong akou ei chu. Akhang uva Rabbi thupi ho jouse akou. Ale akhosung uva mi hausa jouse, mi bolthei jouse jong hi invite abol. Hiche mi hausa pan achapa Brit Mila a dinga chu. Ale Brit Mila ahin bol uva hi, hiche tua isei pa, mi simple pa, Psalm bou bou buipi pa chu. Koimacha, imacha koilou pau chu. Hichepa chu amasang langa hi Brit Mila kibol hung hi phat na hi, achep kitan pet, Brit Mila kibol pet chu amu nom intin, mipi lah a chu aphet honga, amasang pen a hi gading ei ta chu. Agadin ahile, Brit Mila bolpa apa chu, chapangpa apa hi, hung lunghang ta chu. Hello, hello. Jumlam, jalam nahet lou ham? Najahcha lou ham? Ipi a kigel nahi ham nang? Mi loupi hijat lah a nang, amasang pen a nahung kitun. Atin tin, mi lah a chu houset nei chu. Nabol thei dang umlou, imacha dang nabol doh jong umlou, nahet jong umlou. Psalm leilei pi chu nahet. Ipi a kigel nahi ham, najahcha lou ham tia hi ahousa nei chu. Ale, khapa hung jahcha behseh a potdoh ta. Gangchel in potdoh in. Hiche hi nangho tabang hung lhatna ding ahipoi ati chu. Khapa potdoh ta, mi simple pa, Psalm sim hat pa potdoh ta. Potdoh jou nunga hi, Seuda an aneh u ta chu, an aneh nauva hung tou ahile, Brit Mila bolpa chapangpa pa chu, mi hausa pa chu. Hung tou ahile, asohpa in, ka lengpa, polam a khun mi khat in nahung kimupi nom e ti chu. Ati ahile, mi hausa pan, ka bui, abui e tin ati ahi chu. Ahipoi ama mi hausa tah, mi loupi tah. Sakol kangtolai, alou, aloupi a hung ahi ti chu. Chuphat na hi gapotdoh. Gapotdoh intin ahile, sakol kangtolai chunga pat na hi mi khat hin, mi loupi tah khat leng tabang khat hin ahin kou ahi chu. Hung tadin, hung lut tadin. Kahin kihoupi nomna khat aume ti. Khat pa sakol kangtolai sunga chu galut ta. Galut intin, alut lutna chu, alenpiu ta chu, alhaipiu ta chu. Alhaipiu chu second ijat ham khat sunga hi, palace khat sunga hin apuilut uve ti chu. Palace khat sunga hi apuilut. In loupi tah, mun loupi tah khat sunga hi apuilut u. Ti sunga chu apuilut uvin tin, Amapa hi thupi u ta chu. Tuni nikho a hi na thi ding ahi tan. Ipi jeh ham tia hi adoh ta chu. Ipi jeh a na thi ding ham tia ahile, nangin leiset chunga dinga lekhabu thengtho pen pen Tehillim, Psalm, David lengpa in ahinkho lhung keiya Ruach HaKodesh, Ruach HaKodesh a kona ajih, a Psalm sim chu a Psalm jihsa. Nangin mezalzel nabol. Imacha louva nakoi. Chijeh a tuni nikho hi na thi thei ding nikho ahitai. Hichen geiya lekhabu thengtho nangin eh nasu. Chijeh a chu tuni a hi na thi ding ahitai ti chu. Khatpa nung ngaidam athum ahi chu, kahet lou jeh a khuti ti he ti ahi chu. Ale, chua chu angaidam uvin tin, anpuipa chun asei chu. Koi ham anpuipa chu tia ahile, David lengpa nahi ahi chu. Ven hiche hi, ka Psalm jih hi, ipi kasei o. Torah lah a dinga osek ba Torah ki'ilu ve hakhi kase. Torah lah a hah pen le athengtho pen pen a kisapui banga nagelpeh ding ahi tia Pathen koma request kana bolsa. Ruach HaKodesh a pat a kajihsa lekhabu ahi. Nangin tuni nikho a imacha louva nakoi. Ati. Ale, ngaidam athum thum phat na hi, angaidam uvin tin, nakinungle ding in tin, gangchel a tikkun nabol ding. Hichen geiya Tehillim aloupi dan, aloupi dan, anasat dan, athengtho dan hi, nakinungle ding, naphondoh ding ahi. Mipi lah a naphondoh ding. Mipi lah a nasei phong le ding. Hiche condition a bou chu kahing hoi ding nahiuve ati. Chuphat na hi nge atin tin, second 10 kah a hung kinungle u. Hung kinungle uva, apehpeh na chu, hiche Tehillim simpa imacha louva koipa koma chu chen tin ngaidam athum. Hichen geiya chu, Tehillim kiti hi aloupi dan dan chu hichen gei chu hin tin. Ale, Baba Sali in ipi asei ham tile, Baba Sali jong hi adam laiya chu ajinu hin nisih le Psalm ana sim ji hi a. Psalm Tehillim kiti hi nisih a hi injo langa abul lama isei u, Parashat Re'eh abul lama isei u. Nikho jouse hi vantil avekol khat um chit chit ahi tiu chu. Hitabanga chu avekol um chit chit, vantil pan angaichat chet chet chu iboldoh jou ji lou chu nisih a hi. Nisim nisih a boldoh ding dol um hi a. Hiche boldoh ding dol pa chu iboldoh lou teng leu hiche vantil pa chun ithi teng leu ichunga hi bat en thum ding ahi chu. Nabat neisan anti ding ahi chu. Hiche ibat pau chu isah theina ding uva chu. Tun example a jong mihem, iheo, mihemte dungjui a kive sei leu hen. Bank a hi cheque nanei ta chu, na cheque chu nakai. In bahara dinga nakai, 12 nakai. Ale na cheque chu hung kinungle, hung kinungle jing tale, na bank a chun sum um da hen lang hile, na cheque chu hung kinungle ding ahi chu. Ahung kinungle ngun teng le chun na bank chu ikul hung che ding. Hon thei, imacha bol thei lou na hung hi ding ahi chu. Hiche ikul chu na khesbon chu ikul ahung hi teng le na boi ding ahi chu. Ipi jeh a na bat nisih a nasah ding dol, lhasih a nasah ding dol, napeh ding dol, napeh thei lou jeh a chun na bank, na cheque hung kinungle ahi a. Hitabang chan a chun nisim nisih a nabol ding dol ho, nabol jou talou jeh a chu hiche vantil pa chu lunglhai talou. Ale jing le bol nange nati le jani a vantil pa chu, tuni a vantil pa hitalou ahi chu. Ale ipi ham nabol thei chu, iti ahile Psalm simin ti chu. Baba Sali in. Nisih a na bank cheque nahuhdoh theina dinga chu Psalm nisih in simin lang, nisih in Psalm simin. Psalm kiti hi ima jouse ahi chu. Everything. Tehillim is, English a kisei le, Tehillim is everything. Yenuka tu ikhang uva Rabbi Yenuka, Rabbi Shlomo Yehuda in asei, Yenuka in. David lengpa hin, Messiah khang chen gei, leiset kichai chen gei ding hi, Ruach HaKodesh a ana mu ahitai ti chu. Mihemte ho genthei in thuh ding dan, hinkho hin man ding dan, ahinkho uva boina atu diu dan, ima jouse hi leiset kisem a pat a achai tokah hi mihemte hinkho jouse ding hi amu chai ahitai ti chu. Aboina diu jouse, ahahsatna diu jouse, alunggel diu jouse, ima jouse hi ana mu chaisa ahitai ti chu. David lengpan. Chijeh a chu Sam ana jih ahi ti chu. Pathen in hiche chu amusah jeh a, ajih jeh ipi ham, ama hi Mashiach ding ahi jeh a chu, Mashiach chun mi jouse boina damdoipi ding ahi chu. Mi jouse damdoipi ding ahi jeh a chu, ama hin ima jouse ana mu chaisa. Ama hung tokah a, ahung kit tokah a, Mashiach ahung kit tokah a, mipiten lamkah lah a damdoi dinga, hiche damdoi dinga chu Sam hi ahi ti chu. Sam hi isim ahile ima jouse a dinga adamdoi. Tua isei ma bang uva chu, lhagao spiritual war, lhagao leiset a athengtho pen a ilut thei uva, lhagao leiset mong mong a ilut theina ding uva hi a password ipi ham? Ipi ham apoimo pen chu? Ipi ham a password itile Tehillim. Niseh a Tehillim simpa. Kisemthahna ding henlang, ipi hijongle, dammona, damtheina, hausatna, lunggel theina, chihna, thepna, ima jouse a hi Tehillim, Tehillim, Tehillim. Tov, i topic lah ding uva isei u. Lhagao vahmang. Ipi ati ahile, kaphah lou louna ding kaphah kha thei jing ham, iti ahile, Rabbi Shlomo Dilical iti pauvin, alekhabu Chel HaOlam, alou aloupi jing lekhabu, Chel HaOlam kiti lekhabu a chu, Yesh Makom Shel Ananim. Thil jouse hin mun anei e ti chu. Ima jousen mun anei chit chit. Meibul in jong umna mun anei. Vadung in jong umna mun, mun anei. Sabbath in jong mun anei. Sambatyon kiti jong hi mun anei chu. Sabbath ni le kitol mong mong lou, chat mong mong lou. Nikho dang le a force hatna hat, a current hatna hat, tui hang ti taute. Ahat ahat nei chu. Ahivanga Sabbath ahile kichol du jing, thip chet jing, kichol lou, kitol lou hi. Thil jousen mun anei. Ibn Ezra in jong Parashat Devarim, alekhabu Parashat Devarim a chu asei in tin, ni nga lang hi lam kajot na ahile, ni nga lam jen jen hi mu athim tabang in um e ti chu. Meibul in atum e chu. Nikho nga jen lampi chu. Chijeh a chu ima jouse hi amun um chit, mun anei soh kei u. Hitobang ma a chu, leiset a jong Egypt gam a pat hung potdoh uva, Chet HaEgel, bongnou lim semthu in hou uva kipat na hi, Bnei Menashe te jong ipi ati ahile, North East lam peh peh a hoi iga vaitham thei u ham. Afghanistan gam a, Sanherib in Afghanistan gam a eina puimang uva, station li lang, station nga lang a eina koi u. Hiche a kona chu ina vamang uva, hitia ivamang peh peh uva, ipi tile Manipur iga lhun thei u ham. Iti ahile, ilhagao u avahmang ho gahui khom ding, gahui tup dinga iche u, tin ahi chu. Ipi jeh o. Chet HaEgel, bongnou lim semthu in hou uva hi Pathen in, Pathen lunghang a, ilhagao u avah jouse athejal ahi ti chu leiset kol ning lia. Athejal in tin, hiche chu galuh khom dinga, athejal te tin aga gilu ding uva hi apeh. Khang thusim a jong, Juda te history a jong ivet na hile, Menashe te hin Avodah Zarah ana hou hou jing u chu. Milim semthu ana hou hou jing u. Chijeh a jong hi khulang peh peh a khu, aning chong lang peh peh a hi, eikithe thang e chu. Ilhagao u avahmang na hi, sao, gamla. Chulai a, Ezekiel themgao bung 43 na a hi, Beit Hamikdash hung kisahdoh kit na ding jong. Beit Hamikdash hung kisahdoh kitna dinga jong hi, lhagao avah mang ho, akithejal ho, Pathen in thengtho pa akithejal ho hi, gahuikhom dinga, jouse chu in huikhom jou teng leu bou chun hung kisahdoh ding ahi ti chu. Pathen in ihinkho hi a control dan dan hi, ima jouse a control ahi chu. Tehillim bung 62 chang 13 na a jong kisei. Ban le Gemara Masechet Sukkot Nun Gimel na a jong chu kisei in tin, mihem in ipen diu hi kilhen lou chu. Napa cha a hi dinga hi nang nakilhen ham? Ikilhen lou chu. Chutabang chan a chu Pathen in khulang pehpeh a exile igache diu pa jong hi, eihon ikilhen u hi dihlou hi chu. Ilhagao vahmang pa hi, Pathen in chulang chen chen a khu asol. Asol pa chu ipi jeh a asol ham? Chulai khun thil bol ding, tikkun bol ding aume, lhagao vahmang aume, hiche holoi gapui ding chun gache uvin, tia hi exile a eipui u tin ahin tin. Pathen in mihem pa lunggel jong hi, alhagao vahmang na dungjui a hi a control peh ji ahi ti chu. Tun jong India che nom nom jing ho jong, ichonset nau jal a, nalhagao vahmang, ilhagao vahmang pau, a spark pa hi kithejal ji hin tin, ichonset dungjui a hi avahmang na hi gamlha ahi ti chu. Ichonsetna chu ahuiset lou ahile, vahmang sao lou. Tiberia lah ham, Sderot lah ham, Kiryat Arba lah ham, chana bou gavahmang ji. Hiche ho avahmang pa chu gahuikhom na dinga Pathen in lampi eigonpeh tave ta. Lampi eigonpeh in tin, Kiryat Arba gaphah na teitei ding. Ahiloule Tiberia gaphah na teitei ding. Kiryat Shmona gaphah na teitei ding. Tzfat gaphah na teitei ding. Dinmun ho hung um ji ahi chu. Hiche ho teng le chun, ilhagao vahmang ho hi gakihuikhom ji ahi chu. Ale, tzadikim ho, nalhagao vahmang ho jouse hi, huikhom vah nom i, huikhom vah inge nati ahile, abonchan keiya. Tzadikim ho koma hin atam dehset e ti chu. Tzadikim lhan ho, Rambam kiti ho, Rabbi Akiva kiti ho, Machpelah kiti ho. Hiche ho tabang ho ahi, anichosh pa hi kikhol tam dehset, amaho koma iche ahile, ilhagao avahmang tamjo hi kihuikhom doh ji ahi ti chu. Chukit jongle, Amidah iman nau, Teka Beshofar a ho, Amidah sunga Teka Beshofar Gadol Leherutenu Veshanes Lekabetz Galuyotenu. Veshanes Lekabetz Galuyotenu ti chu ipi ham, ka exile nauva konin neihuikhom loi uvin, ti khu, hiche taona pa khu. Physical a exile seh seh hilou. Spiritual, lhagao a, lhagao vahmang ho jeng jong huikhomna ahi ti chu. Chijeh a khu Teka Beshofar isei teng le khun, tu khanga tulai a kidnap a um ho, isopiu, i Juda chankhompiu, isopi ho. Kidnap a um hon jong, alhagao a kihuikhom loi thei uva. Eihon jong, ilhagao a kithejal ho gache seh seh a amun a gaphah khel khel ngailouna dinga, angailouna dinga, na umna mun a, na dinna mun a, na kihuikhom nom ahile, Teka Beshofar a khu, kavana hoitah a napeh ding, hoitah a natao ding, athucheng a nasei ding. Chukit jongle, Yanuka in asei, Rabbi Shlomo Yehuda in. Leiset chunga hi, hiche lhagao huikhom ding, lhagao vahmang ho huikhom ding chu apoimo tah jeh a chu. Hoilai lai a vahmang ham ti ihet talou. Hoilai lai a gache ding gam mun, muntin gamtin a gavale ding ho hi hahsa ahi chu. Hitabang chu ahita, hahsat jeh a ibol jou lou ding jong hung um ji ahi chu. Chijeh a chu ipi ham abailam chu ti ahile, Nigun Kadosh. Music thengtho. Music buh ho hilou, Gentile te music bol ho hilou, midang dang music bol ho hilou intin, Pathen ngailutna nei, mi thengtho hon music abol ho. Hiche music ho hi in ngai teng le, i lhagao avahmang ho hi kihuikhom ahi ti chu. Aban le, tutua na lhagao pa jong, tutua na tahsa a lhagao um pa jeng jong chu, Nigun Kadosh, music thengtho ho nan ngai teng le, lhagao ahina ding dol tah, nang lhagao umna ding dol tah, akisem lona, akisem sem, akisem Pathen in asem tila, hiche lai mun hi nanga ding dol mong ahi tia, asemna mun spiritual world a chu akoi ahi ti chu. Hiche muna chu apuilhung. Thengtho, spiritual thengthona muna apuilhung tina ahi chu. Aban kit le, likvot ner neshama. Tzadikim ho dinga hi. Ner neshama lhagao, alhagao dopsangna dinga. Thaomei na det, mei na det. Hiche ho jouse jong hin, na lhagao chu ahina ding dol tah apuihui tai ti chu. Chukit jongle, hiche ner neshama, lhagao, mi tzadik ho dinga, Abraham, Yitzchak, Yaakov, Moshe Rabbeinu, Yitzchak, ti ho. Amaho tabang, Rabbi Akiva, Rambam, hiche ho tabang ho. Lhagao a dinga thaomei nan detpi. Na lhagao, na detpi na thaomei, noiya chu Torah nan jil dihset na, Psalm nan sim dihset na ahile, na lhagao chu ahina ding dol tah apuihui diu tai ti chu. Ipu ipa teu lhagao chun. Ale hiche lai leiset a hi, ipi bol ding mong mong a hung kahi ham. Ka mission on earth chu, ipi pen chu ka mission on earth ham. Ti hi ami takip in ihet lou chu. Ipi ti het thei ding ham tile, rak al yedei tefillah, taona man hat ding. Taona lah lah loupi pen chu ipi o, isei bang uva Tehillim. Tehillim sim hat ding. Aban kit le, hol jing jeng, khul jing jeng kigot ding. Ipi hi ka mission a pen ahi ding o, tia hi eima jong kikhul khul jing ngai. Chukit jongle, achaina a, nigun kadosh. Music thengtho nan ngai teng le hin, anlhit theng ahi ta chu na lhagao pa hi, anlhit theng a, ahina ding dol tah, a source. A source mong mong, a root mong mong a hi an sol pan ji ahi ti chu. Movil adam laderech nachon. Derech nachon. A lampi didol tah a hi an pui jang ji ahi ta chu. Shoresh neshama shelcha. Na shoresh neshama chu, na shoresh lhagao pa chu, ahi ding dol tah, a lampi a jotna ding dol tah an jotsah. Hinla music thengtho lou ho, music buh ho nan ngai teng le, ahilou lou a na lhagao chu apui koi le diu chu. Aban kit a chal kit u hitin. Kohelet bung 7, chang 10na a chu. Al tomar ma haya shehayamim harishonim hayu tovim me'ele ki lo chokma sha'alta al ze. Solomon lengpa in, nikho danga ipu ipa teu khang chu, eiho khang toh ipi ti tekah diu ham, amaho khang chu mi jong achadik thei uvin, ana chadik thei uvin, eiho khang pi vang, hithei lou hita hi. Ikhang u jong hi tia nasei ahile, hiche nathudoh chu, nathusei chu, chihna mangcha louva thusei nahi, ati chu Solomon lengpa in. Chijeh a chu, Baal Shem Tov ho tabang, Rabbi Akiva ho tabang, hiche tabanga Lhagao Thengtho mi tzadik chu hina dinga hi ipi ngai am, nahi thei ding ham, nahi thei lou ding ham. Amaho tabang level chu. Nahi thei ding ahi, ti chu, Admor Mishlonim iti pauvin, Rabbi Avraham Winberg iti pauvin. Hinge, pam hayu tzadikim, amaho khanga chu mi tzadik thei, athengtho thei dan dan chu nasei chu. Hinla, ti chu nasei ahile. Eiho khanga vang hithei taponte, amaho tabang level chu kipha jou taponte nati ahile. Solomon lengpan Kohelet bung 7 chang 10na asei chu. Chihna mangcha a thusei nahipoi, ati chu. Hitabanga chu nasei ahile. Chijeh a chu Admor Mishlonim iti pauvin. Koi tabang hijongle. Juda tapopo koi tabang hita jing jongle. Bazar a nache a. Ahilou le polanga naga potdoh a. Mi lah sa lah a naga lhat tengle. Shomer Einayim. Vepe. Hu kemo Baal Shem Tov ati chu. Amapa chu Baal Shem Tov tabang ahi ti chu, amit kiven a, akam kiven. Bazar dung, kholai dunga achena a. Thuphalou seina ding dinmun um, ahivanga aseilou. Chanoa lou, thil phalou, thil hoilou, vet ding dol um, amit akiven. Baal Shem Tov tabang ahitai ti chu ama chu. Hoiya a remes kipe am. Devarim bung 21 chang 10na a chu, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוהיך ביד וסבית שביו. כי תצא למלחמה, gal kona na potdoh teng le, na melmapa chu Pathen a na kingap ahile, na melmapa chu Pathen in nang khut a ahin pehdoh ding ahi. ביד וסבית שביו chu a ראשי תיבות, abbreviation a na lahdoh ahile, ipi potdoh am, ישראל ובעל שם טוב ותלמידיו. Gal kona na che a, yetzer hara tamtah lah a na ga kondoh a, Pathen na kigeldoh a, hiche ka bol ahile chonset hiding ahi, ti na geldoh a, na kivendoh thei a, na kitimdoh thei ahile, Baal Shem Tov toh a student ho tobang chet na hitai, ati chu. Chijeh a chu, tzitzit mitzvah a jong isei u chu, isei u chu. Tzitzit chu ipi jeh a na sil ding ham, mitzvah jouse na mit a na mu a, tzitzit khao chu na mu ahile, mitzvah jouse, Torah a mitzvah kipe jouse na geldoh a, na bol theina dingin. Aban le, na mit kiven in, na lunggel in, na mit a na mu chu na lunggel in agel a, na chonset louna dingin ti chu. Chijeh a chu mit na kiven a, na kam na kiven chu, Baal Shem Tov tobang na hita chu. Na loi na pai lah, na natohna, mi toh na kisuhkhomna muna, mi khat deh ding um ta, mi khat seiset ding um ta. Ahilouleh, chanoa lou khat mu ding um ta, vet ding um ta. Na mit na kiven, na kam na ven. Achi lai tah chu, na mission on earth jong hi ahi chu. Baal Shem Tov, tua chu Baal Shem Tov thu isei jiuvin. Baal Shem Tov in ipi asei em? ענוותנותו של אדם. Mihem pa achonsetna pa hin, hiche ho toh kasei ho, ichonsetna ho jal a jeh a hi, גורם שנתרחק מעבודת השם, Pathen naitohna diuva pat a hin eikai gamlha ji ti chu. Separation eipeh ji ahi chu. Mihem te ichonset ho jeh a. Chukit jongle, mihem hi olam katan hintin, leiset neocha hintin. Chijeh a chu, Habakkuk a isei bung 2 chang 4na a chu, צדיק באמונתו יחיה, Pathen na tahsan ahile. Atah a na tahsan a, Pathen na tahsan ahile, עבודת השם a na kipelut ding ahi chu. Na tahsan lou ahile, tong ngapcha hih ve ta chun. Ngapchatna na neilou ding ahi ti chu. אם תרצו אין זו אגדה. Thanopna um ahile, jolel aumpoi ti banga chu. Pathen na tahsan tahbeh ahile, ahou ding, ana toh ding hi na thase lou ding. Hiche pa chu inei lou tengle mihem in, אמונה בהשם, Pathen a tahsanna inei lou tengle גורם שנתרחק מעבודת השם. Hiche pa chun Pathen natoh a pat a hi eikai gamlhat ji. Ipi jeh o, למה? מצד סבלותו לא מאמין, ajeh chu hiche chun, hiche atahsan louna pa chun, akaimang ji, ipi ham itahsan lou u chu. Ipi ham ithisan uva beh thei lou chu. Ipi ham tile, כי אדם גורם על ידי תפילתו ותורתו שלומד, נותן שפע לכל העולמות, וגם המלכים ניזונים על ידי התורה והתפילה שלו. Ipi ham itahsan lou le, ipi ham ithisan uva beh thei lou chu. Kataona man jal a hi leiset hi ding ahi. Keima taona man jal, keima Birkat HaTorah, keima Torah sim jal a hi, tuni nikho a vantil vekol pa hi kacho hing ahi, ti na tahsan lou jeh ahi chu. Leiset pumpi nang khut a um. Jo lam lam a isei bang uva chu, אדם הוא עולם קטן, Avot de-Rabbi Natan in asei bang a, leiset hi nang khut a um ahi, na cho hing ding le na cho hing lou ding. Chuchu ipi a na cho hing ding ham, na taona man. Jingkah nung kitho a kipat a khu vantil, tuni vekol vantil, tuni vekol ding vantil pa in anga e chu, jan khovah kei a gilkel tah a ana nga. Vantil ho hin ipi ham, vantil ho an chu ipi ham itile, i taona ho hi, hi chu. Ana nga kilkel. Ngangam hi hung kitho loi loi le, o, hung kitho teng le breakfast eipeh ding ahin ati. Ana ngai chu. Nahung kitho hi chu, nahung kitho ahile namai nakiphih na, gangchel a natohna najot hi chu, koi la ipi, tefillah mala la ipi, taona man mala la a. Nacha breakfast ngah le la, ama le aman kibol thei lou. Ana kap, jingkah ana kap. Nadon lou tabang hi chu. Don lou ana um ding ham ti chu. Don lou ana um lou hel ding ahi chu, nadon ding ahi chu. Hitabang chet na chu jingkah teng le, malachim ho, vantil ho, nana ngah u chu, nataona man ding kal hi, ana ngah chu, abil u do, abil u ana do kilkel u. Kinem tah a ana ngah u. Jingkah nahung kitho a, na Birkat Shachar, na Birkat HaShachar, na Torah sim jal, na Amidah man jal, na Tefillin vei jal, na Bracha sei jal a chu leiset hi kichoh hing kit ahi chu, tui kichap nou kit ahi chu. Hiche chu ka Tefillah jal, ka taona man jal ahi ti natahsan lou jeh a chu nabol lou ahi chu. Tahsan in lang hile chun, nabol ding ahi chu. Chujeh a chu Habakkuk themgao in, bung 2 chang 4 na, Tzadik be'emunato yichye. Mi tzadik chun a emunah chu Pathen atahsanna pa chu achepi ding, ahinpi ding ahi. Nangin nahinpi lou ahi chu. Ipi a nahinpi chu. Na natohna chu kahinna ahi nati mai thei chu. Na natohna nahinpi ahi chu. Hinna nanpi, natohna nanpi, damtheina keng nanpi, khut nanpi, keng nanpi, mit nanpi pa, navahchoi lou ahi chu. Shema nasei, Tefillah nanman, Amidah nanman, as, vantil, tuni vekol vantil pa, akipa ding dan chu amapa chu hing hut hut jing ahi chu. Chujeh a chu. Hiche ichonset, ipi jeh ham, ipi jeh a chu ho chu itahsan thei lou va, ipi jeh a chu ho chu imu thei lou ham, ichonset nau jeh a. Ichonset nau jeh a hi, eitumsa val u, ichonset nau hi. Abul lama kasei hong chu, tikkun hong chu, bol bol jing ngai chu. Hichu in bol teng le chu ol ol a hung kilham ding in tin, chuteng le chun ichan geiya na Tefillah loupi ham. Ichan geiya Pathen in angaichat ham nataona. Ichan geiya vantil ten, ichan geiya leiset in nataona angaichat ham ti pa hi namu ding ta chu. Ipi jeh a namu thei lou ham, Baal Shem Tov in asei banga chu. Nachonset nan, nantumsa val tah jeh a chu, ima jouse hi natahsan thei talou. Nang le nang jong nakitahsan talou ahi ti chu. ענוותנותו של אדם גורם שנתרחק מעבודת השם. למה? Ipi jeh ham? Ichonset nau, Pathen itahsan lel nau. Ipi ham natahsan lou pa chu. Na Tefillah, nataona man jal a leiset hi ding ahi ti natahsan lou. Tahsan in lang hile chun, mang lou in um hih beh ve ta chun. Natahsan lou jeh a naman lou ahi chu. Chujeh a chu vele chun. Hiche tahsanna pa chu nei ngai. Kei Tefillah, kei taona man jal a hi leiset ding ahi, vantil te jong hiche jal a hi kichoh hing ahiuve. Ti hi natahsan ahile, houin nache teng jongle, kikhom dingin che hih ve ta chun. Taona mang dinga nache ding ahi chu. Houin a iche teng le, taona mang dinga kigel a che ding. Tua hi Pathen vahchoi dinga che ding kahi. Pathen toh gakihou dinga che kahi. Ti nakigel ngai chu. Ipi jeh a nakigel lou ham. Ipi jeh a houin nahung lhun a hile houlimna ana man a. Ajat jat bolna nanei a. Tua ichonsetna pau chu. Ichonsetna pau chun eitumsa lou hen lang hile. Eitum da leu. Hiche jouse hi namu, imu diu ta chu. Tua isei jouseu. Taona, nataona jal a vantil pa kichoh hing dan pa namu ding. Chuteng le chun na miss nom lou ding ahi chu. Na miss nom mong mong lou ding. Tuni taona man ding pa hi na miss nom talou ding. Abul lama Parashat Re'eh a isei hayom, tuni nikho abol nikho ahi ti chu. Ale, ipi jeh a na miss ham. Tuni taona khu banga loupi, tuni vantil vekol pa nachoh hing ding hi. Ipi jeh a na miss ham, ipi jeh a nachoh hing lou ham. Iti ahile, natahsan lou jeh. Achuti jeh a jong vele chun. Houin a ihung ahile. Houin a ihung teng leu. Pathen koma lut ihi, i feel lou jeh u. Pathen masanga hung ding ding kahi, Pathen sakhi a umna noiya hung lut kahi, Pathen in a hung lut kahi ti i feel thei lou jeh uva chu, houin chu kihoulim chatveina, thuman lou lou seina, taona toh kisamkai lou a kihoulimna ho a i man u. Hiche ho chu ipi jeh a i man ngam u ham? I feel thei lou jeh u. Ginna i nei lou jeh u. Ging tahbeh u hitin, Pathen sakhi a chu ja tahbeh leu hen. Jabolna dihtah in jabol tahbeh leu hen. I houlim ngam lou diu e chu, thucheng khat jong i ke ngam lou diu. I ke ngam tauva ahile i tahsan tahtah pouve. I ging tahtah pouve tina ahi chu. Kikhom dia bou i hung u. Pathen in a hung a i kigel lou u. Pathen hou dinga hung, Pathen hou dinga hung a i kigel lou u. Chijeh a Sefer Charadim kiti in. Houin a na hung teng le, mi tzadik nahi le, rasha nahi, mi phalou nahi, na kitest thei e ti chu. Ipi ti kitest thei ham? Adam Borchim mi Bet Sefer. Bet Sefer, school a pat a kijam e chu, school bang ana kibol e chu. Hinla koima chan, Bet Sefer e, houin a pat a hi jam ngai lou chu, houin kilepna, houin a koima kilep ngai lou chu. Koi ho tabang chu houin a kilep ji am tile, mi rasha, mi phalou ho. Bet Knesset ve Bet Midrash, Pardes le Tzadikim. Ma'asar le Rashaim. Bet Knesset toh Bet Midrash chu mi tzadik ho dinga vangam tabang ahin, mi phalou ho dinga lock up jail tabang ahi, ti chu. Chukit jongle houin kikhen ding kal ngah lel. Houin a hung jongle atoh thah jing, pot ding kal bou bou ngah lel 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 jing. Itile kapot thei dem, itile kachedoh thei dem, itile kichai dem. Khazan pa jong hin akai, a-okai hi asotna lom lom, a-okai asauna lom lom titi jing. Chutabang ho chu itabang ham, iti ahile, jail a um tabang ahi ti chu. Jail a pat a pot ding kal mi jousen angah lel. Bet Malon ti tate, hotel, five star hotel chu, neh jong atui atui, swimming pool jong um, ima jouse um. Nang hon ngailou, nakithodoh a naneh le kichai. Hiche tabang chu, Tuesday ni a napotdoh ding hi. Tuesday ni a napotdoh na a chu, pung 11 chet le chabi nahung submit ding ati tauve. Jingkah pung 5, ahilou le jingkah pung 6 in naga submit dem, na submit lou hel ding ahi chu. Ajeh chu ipi jeh a, pung 10 le pung 9 le breakfast um ding. Breakfast a chu na in a naneh jou lou. Na in a naneh ngai lou lou. An tui tahtah, an mantam tahtah um nalai ding ahi chu. Hiche ho chu na miss nom lou ding hi nalai. Chijeh a chu pung 11 kituh chet a naga submit mai thei chu. Chabi. Hitabang chan a chu houin pot ding kal nangah lel ahile, jail a um pa tabang nahi ti chu. Jail a koi um ji hi o, mi phalou ho um ji. Chijeh a chu, houin a ihung teng le hin, kikhom dinga hung ding hilou, taona mang dinga hung ding. Kikhom a hung dingin, kikhom a hung lou dingin tin, taona mang dinga Pathen toh kihoulim ding, Pathen vahchoi ding, Pathen sakhi a in a hung kahi, ti hi feel good ngai chu. Toh, tuna chaina mong mong dingin, Masechet Avot, Pirkei Avot na, bung 3 chang 1 na, Akiva ben Mahalalel kiti iti pauvin. Da, me'ein bata vele'an ata holech. Velifnei mi ata atid liten din vecheshbon. Din toh cheshbon. Din toh cheshbon chu ipi ham? Gaon mi Vilna in. Mi khat chu restaurant a ache ahile, waiter pa hung in tin, adei dei list ahung jih chu. Ipi nadu am, asa nadu am, kelsa nadu am, bongsa nadu am, najih sah, ti chu din. Nahung pot teng le ipi nabol ding ham, cheshbon. Cheshbon asum napeh ding. Gaon mi Vilna in, din vecheshbon chu ipi ham tile, nathi teng le ithi mihemte ithi teng le eikidong ding. Pathen masanga idin diu, koi masanga nadin diam, hen ati chu Pirkei Avot na chu. Lifnei mi ata atid liten din. Nandoh diu ta chu. Court a chu, chunglam court a. Nikhat a ijat vei Kiryat Shema sei ding ham? Na donbut di, ni vei sei di ahi nati di. Khat jingkah, khat nilhah, nan ti di. Aphat um am, agei pen a ichan gei ham, nan ti diu, pung 9 chan ahi, nati di. Ale, Sabbath ni a, nikho dang thu seiphal am, seiphal hih am, seiphal lou. Ale, Lashon Hara seiphal am, seiphal hih am, seiphal lou, nan ti mai thei. Ale, bizman tefila mutar ledaber, kikhop pet le, houin a, houin sunga um pet le, houin toh kisai lou. Siddur bu toh kisai lou a, taona man pet na, thu dang seiphal am, seiphal lou. Giluah Hazaken Betsa'ar, Torah sunga, Vayikra sunga chu, Leviticus sung, Leviticus bung 19 sunga chu, khamul, vongim phal am, vongim phal lou, Torah sunga kijih. Sam, surround a tan phal am, phal lou, Torah a kijih. Ale, sa kosher lou neh phal am, neh phal lou. Kashrut beiya neh phal am, neh phal lou. Chu jouse chu, din jouse nan doh diu ve chu. Torah sunga din ho, halakha ho. Chondan, khandan, nundan, ima jouse nan doh diu, nan doh diu, nan doh diu. Na donbut soh kei, na donbut soh kei. Ale na donbut din, Kiryat Shema nikhat a ni vei sei ding ahi, natin, hinge adih e. Ale nang file ve taute. Nikhat a ni vei nasei hinam, aphat chet chet na. Aphat val masang sanga nasei hinam, ti ve hite anti din na file an vet diu. Monday ni jingkah a, pung 10 a natho. Pung 10 a natho a nasei. Bizmana ham ti chu, aphat ham. Aphat chu pung 9 chan bou kiti chu la jingkah a. Nasei talou. Ale, Sabbath ni a thu dang sei phal am, nikho dang thu sei phal am. Nikho dang thu sun lhum kei a nasei. Na file an vet leu. Lashon hara sei phal am, sei phal lou nati. Ahivanga na file an vet uva, na hinkho mandan an vet uva ahile, na hinkho pumpi a lashon hara dim lha jing. Houin a houlim phal am, phal lou nati. Ahivanga houin sunga na houlim lim jing. Siddur bu toh kisai lou a. Ale, khamul la, khamul vo phal. Vo phal, vo phal lou chungchang thu a. Khamul hi vo ahile, i khut tina hi. I khut tina te mat kham ahi ngai chu. Na khut tina na mat kham lou chan gei a na vo chom ahile, Torah a kisei, Vayikra a kisei tabang chu, kisei pa palkeh nahi ta chu ban le, na sam surround nan tan a, na bil toh kinai sisi hi, chom thek a nan tan a, achung lam hi khul thet jing. Chuchu, Ovdei Avodah Zarah. Avodah Zarah ho ho, Rambam in, milim semthu ho ho, sam tam dan ahi. Chukot Goyim, Gentile te chon dan a na chon lou ding, kisem dan a na kisem lou ding, ti pa na palkeh kit ta chu. Ban le, Al tashchifu pe'at roshchem Torah a. Pe'ah chu ipi ham. Lou na bol ahile na pe'ah na khen diu ahi ti chu. Aning khat na hoi diu ahi ti chu. I lu hi lou tabang hi chu. Aning na hoi diu ti le hoi lai ham. Na bil chung jon lah ho hi. Na bil chung toh na dehpang chung jon lah ho hi na hoi di. Chi hi, chi kah hi number 1 chan a bou na tan thei machine ahi jongle. Gahoi sao khel khel ding tina hilou. Na tan ta ahi jongle, FS kiti a tan lou di. Zero kiti a tan lou di number. Machine kasei na hi chu. Bah che a na tan ahi jongle, na khut a te na mat kham ahi ngai chu. Ban le dukan a jong, kashrut bei a, kashrut umlouna dukan kiti ahi, choh phal lou. Na choh ahile, marit ain hi ding ban le, Chilul Hashem. Pathen min subuh na hi di. Hinge a dukan a thil kijoh ho chu kosher hi na ve ta, packing, factory packing, kosher factory a kisem ho, kijoh na ve ta hi jongle, a dukan chun kashrut anei talou jeh a chu, mi takip in kashrut neilou dukan, thilbuh kijoh na ahi tia het ahi ta jeh a chu, na galut teitei ahile, Chilul Hashem hi ta chu. Hichong chu najui lou dimset hung um ding. An nandoh nauva chu. Ti chu aseina hin tin. Liten din vecheshbon. Ipi jeh a din pi ngai o, ipi jeh a cheshbon chu bol tahtah o, kalhun lhun le, hiti tin nachonse e, eiti jing tahtah o. Ipi jeh ham. Andoh phot diu ve chu. Jingkah Juda pasal hung kitho ahile, ipi sei ngai am, ti ho nandoh diu. Hiche chu sei ngai e, nati. Nahet chu la, sei ngai e, nati le, nati in, nati chu la, nati tho in, le ipi dia najui lou ham. Najui louna hinkho ho chu ahin simlhah kit diu ve chu. Kiryat Shema nivei sei ding ahi ati a, sei ding nati. Nivei sei ding ahi nangma tah in nati. Ale na file ahin vet uva ahile, Kiryat Shema khatvei cha nasei louna jong dimset. Ache laitah chu, din chu, halakha pa, thil umdan pa nandoh pau chu hi a. Cheshbon chu, nang nabol hinam, nabol lou ham. Napeh am, napeh hih am, ti pa chu. Injo langa abul, alai la isei u. Ipi jeh a pasal mina dammo kitaopi ngai lou ham, itiu chu. Zera levatala toh bitul Torah jeh ahi a. Ben Ish Chai in atikun dinga. Injo isei u, Parashat Pekudei a isei bangma chu. Etz Chaim hi, Etz Chaim lekhabu a hung kisei intin, Sha'ar Kiryat Shema, Perek Yud Alef na hung kisei intin, hiche pet teng le hin, imut kun taona khu. Maran Orach Chaim Siman Hei na a jong kisei. Kavana ni peh ding ahi ti chu imut kun taona sei teng le khun. Kavana ni napeh ding. Khat chu Zera levatala. Chi mo ase a nachelhah pa chu kavana napeh ding. Neshamot Kedushot hiche a khu Lhagao Thengtho tahtah kikailha ahi chu. Kikailha intin, hiche kikailha pa chu anung tho thei louna ding uva. Anung kaldoh thei louna ding uva hi Sitra Achra, evil power ho hin atum u. Atum uva amat den u. Ahen den u ta chu, akihen den u. Hiche akihen den pau chu, ahen den ho loi chu kahon ahi. Tia hi kavana napeh ding. Kavana napeh teng le hung kihong intin, Sitra Achra ho chu ahin lhadoh diu. Ahin lhadoh pau chu ipi lo ding ham. Hiche Sitra Achra ho chu katha jou teng le resurrection napeh ngai chu. Hiche Lhagao Thengtho pa chu achena ding dol a, nachesah kit na, mihem hoitah, mihem tahsa hoitah nei a, ahung pen theina ding uva hi, Lhagao kikoina mun a nanung sol ngai. Hiche kavana teni chu peh angai e ti chu. Hiche chu hintin, iseidoh thei sun u, shiur masa. Shiur masa a chu, Sinat Chinam toh Ahavat Chinam jong isei diu katia, kana sei haimil intin. Tun hin sei leng. Sinat Chinam chu itobang ho chu sinat ajeh bei a kivetda chu itobang ho chu ham, itia ahile. Bazar a nagache ta e. Bazar a nagache intin mi khat nahet khah lou. Het jong nahet khah lou, mu namu khah lou hung a. Ani sone ot kha. I hate you, I hate you hung ti chu. Hiche chu Sinat Chinam, Sinat Chinam ham ti chu. Aban kit le, a Sinat Chinam chu ahoilai tah chu Sinat Chinam ham, itia ahile. Example a, nungah nahel ta e, nungah khat nahel, nakingai hon ta. Alha, alha, akum kum a nakingai hon. Nahung kichen got hon phat na hi. Aninu ham, koi ham kahepoi, anuneo ham, aloite ham khat in. Nan seiset u, ama kom, ahilouleh anute kom, nan seiset u. Hiche pa hi kichenpi hih beh o. Ama hi mi phalou ahi bou e, mi kichem ahi bou e, tia ana sei u. Ana sei tah jeh uva chu, khat nu jong kigel a, thase ta. Thasen tin phone nan bol a, kikhen ta hite, nang toh kicheng thei hipoi, anti chu. Ahilou jongle, na in chu, na in komte, na in bana te chu, bang khat in bou nan khen u hi a. Na in bante chun, na in komte chun, amo in bang chu sipuch abol u, asem thah u, athah sem u, athah sem nauva hi, bang ho akhet khet nauva, bang ho avivi nauva hi, nang lang side pa jong chu hung khikeh doh chu. Hung khikeh in tin, na gasei. Na gasei ahile, dakon bet. Ama sem dinga na gasei ahile, dakon bet. Nang bang sela nang kisem tang o anti. Itobang na sei vanga kana lou. Court na na he ahile, court he man dinga, lawyer kigoina dinga jong, 5000, 3000, na liu thotho di. Chi 5000 chu nangin, 5000, 3000 a chu na kisem phat na ahile, sum liu lou pa, sum seng lou pa na hi jo ding. Ale, na kigel ta chu. Ama jeh a hiche pan, ama bang a sem phat jeh a ken chalanga 5000 ka liu lou. Hiche jeh a chu na vet dai ta chu. Kholai a na mu jong le chu na gel doh a na vet da jing ta. Na nunga helna a, na sei site jong chu, na mo vet da jing ta, na vet da jing ta. Na vet da na chu ajeh um am, ajeh um hi am. Mihem kigel da la chu, kigel doh la chu, ajeh um, ajeh um ahi chu. Ipi jeh a ama pa chu ka vet da o, ka inkom pa chu. Ka bang an su khikeh jeh a. Ama jeh a kei bang khikeh. Chi jeh a chu 5000 ka liu lou, 5000 a ka sem a, 5000 ka liu lou, chi jeh a chu ka vet da he. Na ti a, ajeh um a na koi chu. Chi chu, Chachamim te in. Gemara Masechet Sotah, Perek Tet, Mishnah 15 na a chu. Masechet Sotah, chapter 9, 15 na a chu. Penei hador, kifnei hakelev. Tu khang te hi, khonunga tu khang eiho khang asei na hi chu. Tu khang hi, uicha mel tabang ahi ve, ti chu. Ipi asei na ham, iti ahile. Uicha khu, uicha nan del chu. Mol a vei in lang. Mol a khun vei le chun uicha khu. A mol jo chu a pe ding ahi ti chu. Na vei jou khun, a mol khu le mang le chun a mol jo khu a del ding ahi chu. Lhai a del di. A chilai tah chu sinat hinam hi chu. Chilai tah chu. Hichi khang te hi uicha tabang ahi ve ati. Cha chun gel tang, uicha na hi chu. Ipi jeh a mol chu na del o, ipi jeh a mol jo chu na pe o. Mol a na hung kivei jeh a. Ale hichi mol chu, mol keu seh in nan vei thei di ham. A tu a um lou ahile. Chi sang chun a mol na pe sang chun, a tu pa chu pet tang. Hitabang chan a chu. Na nungah nu chu nang ji ding ahilou jeh a, Pathen in sem til a pat na nang ji dinga asem ahilou jeh a chu. Nang ji lou ding na kichempi ahile chonset bol na hi ding ahi chu. Na ji lou tongkha tabang hi ding ahi chu. Chi jeh a chu, hichi chu, hichi chonsetna pa chu na bol kha lou na teitei ding jeh a chu Pathen in na seise ding mi ahin sol ahi chu. Na seise ding mi ahin sol a, hichi jal a chu numeinu hung kigel a, nan dei talou, na hung kichen hon talou. Chi jeh a chu na hung kikhen lou hon ta. Hichi ho a kon a hichi chun ipi nan ve nam. Hichi nan seise nu chun. Nanga lou ding khat na kichempi ding a kon a na huidoh ahi chu. Ale, chilanga na inkom pan ama bang asem jeh a, nang lang bang side hung khit keh lou jeh a, 5000 na liu chu. 5000 na liu chu ipi jeh ham. Chilanga na natohna a chu. Phone vet phal lou ti taute. Phone vet phal lou sasa na natohna phone na vet. Na phone vet sunga chu minute 5 lang, minute 10 lang. Niseh a. Minute 10, minute 20 ni phone na vet jiji, phone vet phal lou na mun a. Chikah a chu na natoh ding don lou. Hicho jouse chung kigop khom ahile, guhchat hi chu. Hichi ahivanga chu hichi minute 10, niseh a lhalhung kei a minute 10 niseh le na bol pa chu hung kigop ahile, asang lhing ahi ta chu. Ahivanga loan hung kipe thotho ahi chu. Na phone vet sung hung von, loan a kipe ahi chu. Na natohna pa chun phone na vet na hile lo kapeh ding ahi ti lou pi chu. Natohna dinga lo na peh hintin, na natoh ga lo na peh hintin, na phone vet ga hilou. Na phone natohna ding muna phone na vet na hile, na natoh a na lo pa chu Guhchat hita chu, athenglou ta chu. Mi sum nen ahi chu. Hiche chu naneh khah louna teitei dinga, sum thenglou, lo thenglou, naneh khah louna teitei dinga chu Pathen in na inkompa bang asemsah a, nang lang side ahin khitkehsah a, ahin khitkehsah chu asemphatna dinga 5000 nasuhlut. Na 5000 chu ipi ham, ipi man ham, naguhchat man lo. Hiche lo chu naneh khah ngeingei ahile, Olam Haba nalhun theilou ding ahi chu. Judgment a nadin theilou ding ahi chu. Nathu kitan theilou ding ahi chu. Na file kihong theilou ding thi tengle. Hiche a kona huhdohna thei dinga chu Pathen in na inkompa amanchah ahi chu. Hichepa chu navetda teitei a ahile, sinat hinam. Koi navetda hi o, Pathen pa navetda tina ahi chu. Pathen natoh pa navetda tina ahi chu. Chijeh a chu navetdana pa, nami vetdana chu athon ahi bouve. Ama navetda chu athon ahi bouve. Pathen vetda joh nahi bouve tina ahi chu. Chijeh a chu sinat hinam. Ache laitah chu sinat hinam kiti ahi chu. Leiset thu a, thil jeh a, panna um jeh a thil navetda ho, mi navetda ho chu, ache laitah joh chu sinat hinam joh nahi chu. Pathen in nangma file kihonna thei ding, file suboi thei ding, na file suboi thei ding, na Olam Haba lutna thei ding, suboi thei dinga kona huhdohna thei dinga hi mi ahin sol jeh a nahung suboi ding, nachohboi ding. Hichepa chu nang vetdana napeh kit. Ache laitah chu sinat hinam joh ahi chu. Chulai hi, Masechet Sotah a isei bangma chu, thusim khat nan seipeh le veng. Rav khat hi America gam, ti taute, America gam a hi shiur peh a gache. A shiur pehna a hi mi Torah jillou mi ho lah a hi aman Gemara aga phetdoh intin. Gemara a kusia, question hahsa tahtah ho hi aga sei ta chu hiche shiur chu. Gemara hi shiur a ganei, Gemara thu ho. Atou ho chun khatchan hethem theilou. Ipi kisei ham jong hethem theilou. Ale lungdong gam u. Imacha mong mong ajildoh u umlou. Chuphat na hi aman jong question abol ta chu, Gemara a kona chu. Abol intin ahile, koiman he mong mong lou. Hiche a shiur neipa, Rav pan shiur nei pet na hi, mi khat hung intin, bag dimset na hi dollar. Sum dimset hi bag a ahin chun a, Rav pa masang table a hi ahung koi chu. Hung koi ahile Rav pan jong mipi ho koma hi a Gemara chu, a lekhabu chu akhup intin, aphatai, tuni shiur hichan chu ahitai atia, sum bag chu akila a kiche ta chu. Tuni shiur chan chu kichai tai ti. Mi ho hi lungdong u. Ma, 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 ma. Ipi nasei le kihelou, ipi shiur nasei jong kihelou a, sum ahung phat na chu lekhabu nakhup a nachedoh got jeng. Ipi Rav nahi ham, hoiya kona hung kon nahi ham, atiu ta chu. Ati phat na chu Rav pa in jong asei ta chu. Vevin, tuni nikho hi shiur ingah diu, shiur isei talou diu, thil khat joh ibol diu ahi ti chu. Tacharut inei diu, kitetna. Table a tou nahiuvin, namai a, namasang a um ho toh chun, khut nakibot diu. Khutbot nakibol diu, minute 10 sunga, minute 10 sunga ijat veivei najo am, namasanga pa chu ijat veivei najo am ti nakijih doh diu. Khatvei najo ahile dollar 10 namu diu. Nivei najo le dollar 20, thumvei dollar 30. Ati ahile khat hon, aphai, aphai, a shiur le imacha kihethem lou. Dollar beh toh kinungle hen ati uva, hemong thanom tah a pang u ta chu, amasanga te toh hin kibot, khut kibun u ta. Sa tah tah e, na changsal a jou loi. Achai chaina hi Rav pa hin, mi ho koma minute 10 hung val phat na hi. Amasang pen pen a tou teni koma, nang la. Jet langa pan, ijat vei najo am, jet langa pan, ken thum vei kajo. Vei lama pan, ijat vei najo am, na changsal khat vei kajo e ti. Okay. Dollar 10. Khat pa dollar 30 pe. Aban a hita, aban neicha doh, adoh, adoh, adoh. Khat, thum vei kajou loi, li vei jou loi, nga vei jou loi. Tia jou um. Achaina a mite, mi ni hi adoh ahile, mi ni teni hin, nangnin ijat vei vei najo hon am tia ahile, ken 100 vei kajo ti. Khat pan la. Khat pan jong, ken jong 100 vei kajo ti. Iti dan a, 100 vei vei nakijo tu thei hon o, ati chu. Khat teni jong asei chu. Rav ve in. Kavet hon ahile, mi jouse genthei tah, hahsa tah a kibun uva, kaden dollar 10 muna ding hahsa tah a kijo tu. Keini hi kakihouto hon intin, ahipoi, minute 10 inei in, minute 10 sung hin nang jong natun ding, kei jong katun ding. Chijeh chun, ken, minute 5 sung hi, jo thei chanin, but thei chanin, nabun lhang katin. Minute 5 sunga. Minute 5 jou kit tin le nangin jong, but lhuh thei chanin, neibun lhuh kit nang. Jo thei chanin, neijou in ti. Chance kipe tu hon ti nei. Beilam cha khen khen a kijou tu hon ti. Khat pa minute 5 sung chu, khat pa chu ajo jo jing ta, but lha, but lha, but lha, khat vei, ni vei, thum vei, li vei, nga vei, gup vei, sagi vei, sim hon. Khat pa jong minute 5 jou kit na hi, sim kit hon. Dollar aja, aja, asang, asang alodoh hon nei chu. Chijeh a chu ahavat hinam. Ahavat hinam. Naloi napai, nasopi, na u, nanao, na insah, na inlhang in mitzvah abolna thei ding lampi nagotpeh thei ahile, bolpeh inlang. Mitzvah abolna thei lampi ho nakhabingpeh sang chun, nakihambol a, ama alolhin louna teitei dinga pan nalah sang chun, alolhinna thei teitei dingin pan la tang. Chuchu ahavat hinam kiti ahi chu. Chukit jongle nang mitzvah nabol dinga nadei. Nang naneh dinga nadei. Na insah, na inlhang dinga, neh dinga jong nadeipeh ngai ahi chu. Nang ding seh seh nakigel a, nang nakineh chai jing. Na inkomte, na insahte, nasopi, na unao neh ding neilou a nakoi lou ding. Mitzvah bolna thei dinmun um ahile, nang seh seh in nachai jing got lou ding. Mi a dinga jong nakhetpeh ding. Abailam naholpeh ding. Lampi bailam. Chuchu hintin iseidoh thei sun u, iseidoh jouse Pathen in phatthei bohpeh hen lang, hatna le kisemthahna dihtah ikisemthah thei uva, Pathen ngailutna dihtah ingailut thei uva, Pathen lampi dihtah ijui thei uva, i mission on earth u, leiset a ihung pinlona pau, ibulhit theina diuvin, Pathen in ilungkot u eihonpeh u hen lang, ama thu le ama dan ho ingailut cheh cheh uva, ngailutna dihtah le ginna dihtah igin theina diuvin jong Pathen amatah in eikithopi tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.